Macieja Kazimierza Sarbiewskiego w przekładzie Samuela Twardowskiego, napisana w czasach, kiedy Polska była mocarstwem, kiedy protestanci właściwie odeszli już na margines, nie było takich wewnętrznych starć. Co prawda szlachecka demokracja, nie należy takiej nazywać, ale przyjmijmy, że była. Była to w gruncie rzeczy monarchia mieszana, regimen mixtum, więc ona była całkiem jeszcze sprawna, zadawaliśmy klęski wrogom, a Maciej Kazimierz Sarbiewski pisał przestrogę, że trzeba bardzo prosto chodzić do kościoła, żeby była żywa wiara, a wtedy Rzeczpospolita będzie wciąż krzepka. To jest przesłanie także i na dziś. Wieczną na wielkiej krępakowej skale rysuje piosnkę, umiejcie ją cale. Potomne czasy, niewinne dziewczęta, niech ją i późne śpiewają wnuczęta. Próżno Polacy, miasta murujemy, próżno i zamki do zamków łączemy. Jeśli w kościołach pustki, a wyniosłe świąt nic fabryki chwastami zarosłe, próżno hucznemi z fortec kartanami, puszkarze miecą swymi piorunami. Jeżeli chóry kościelne pauzują, a nieme dzwony wieże swe piastują, jeśli też w jednym będących kościele wyznania Boga jest przeciwnych wiele, a gminu ludzi prze ich dzikie zdanie, prawa i wiary dziwne pomieszanie. Wiesz, czym ja duchem z nieba obietnicę niosę krwi polskiej, póki ich świątnice zgodnymi śluby, modłami i pieniem jednym kadzidła ciepłe są płomieniem. Póki i tobie pokorne kolana Polska nachyla, kiedy zorza rana, jasne południe i mrok późny każe, o panno wolna od wszelakiej zmaze. Mylę się, czyli głos z powietrza czuję, głos mi poważny nadzieję cukruje, a na znak, co się chmurą kęsy zadeło, zaraz i niebo pogodą błysnęło.